sorry, tri... You can check how the show. Can you be up there? You're in the show. You are, but you have a massive shadow down your face. You have to work with the zebra strap. Yeah. As long as Alex is here. How's Alex? It depends where she stands. You were thinking not squinting in the shade. I'm here in the sun. There. Making you stand to be in the shade. She's just that little killer, really. Don't worry about me. So here's Alex Jones. Alex Jones, are you beautiful today? Okay. Beautiful today. Right. Sorry. Yeah. I'm going to go. Alex Jones, chi'n mwynhau chi'n yn Aber heddi? O, mae e'n ffantastig cael dyn nhw, ac ar ddwrnod mor hyfryd, mae'n i'n croesi fyster gyda rhai o mas, fe fi wedi dod â'n cariad gytre, a mae fe o Zela newydd. A ni'n meddwl, os yw Aber ar i ore heddi, fydd e'n cwmpo mewn cariad y lle fel nes i, a mae e, ydy, mae e'n lyfru. So, mae Zela newydd, ti wedi trefeili mas na, nawr, fi wedi bod yn einwedd, lle fi gran? Fi wedi bod yn ddwywaith, mae'n bell, te. O, mae mor bell, eithon ni Australia i briodus i fynd drws wethla. A dde'n tymlo fel sy'n ni'n mynd yn yr awr, er bod ni'n am 5 diwrnod, mae mor bell. Ond fi'n credu beth sy'n gred yn ni, mae Cymru'n debyg iawn. Felly er bod ni'n byw yn Llundain, mae Cymru ddim yn tymlo ar ôl, a rewl fel, mae Charlie beth yn tymlo fel sy'n ei gartre fyd. A be'n i moyn gofyn i chi'n byw yn debyg, a ni am y dysgu'n Llundain nhw. A ni'n gweld, o'n ni'n dysgu'n byw yn Llundain, mwy'n rhaid, mwy'n ar y llwyf, a'n canu, a'n gamsio. Mi'n si weld gyda pan o'n tu ddim wedi digymod, ddim yn arfer e. Chi'n credu bod diwylliant Cymraeg yn y beth chi'n mwynhau eich hunain ac sy'n rhoi chi mor gyffredus yn ansledu ac ar lwyfan? Dwi'n credu, fel fi wedi gweud heddi yn ystod yr sesiwn fe, o'n i'n blentyn, swyl o'r nad a fi'n credu beth helpodd yn y lle cynta oedd cymryd rhan yn ddim yn sefyd yn yr eir o'r rhan o eilwyd lle o bobl yn lle o'n i'n gwneud can actol de neu yn dans o gweren, o'n i ddim yn un oedd yn gallu adrodd y ben yn un na canu ar ben yn un o'n i'n gallu canu. Ond fi'n credu, ti'n dod i arfer ar ymgylchedd na o fod ar lwyfan a bob lwyfan, fel plentyn, ti'n teimlo yn fwy sengwad, yn fwy arfer ar holl beth. A fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth sy'n yn arbennig iawn i Gymru, achos Lloegr, mae gen nhw'n gwybod beth yw'r Eisteddfod, neu gen nhw wedi clywed y gair i fod yn fan, a fi'n trial esbonio wrth nhw, bod e'n rhywbeth mor bwysig a mor arbennig, achos mae gwlad o bob pob yn rhad, sy'n bod beth yw'r cefnod yn cael dod at ei gilydd, ac ystadlu'n erbyn ei gilydd. Ond yn cystadlu'n erbyn ei gilydd mewn ffordd neis iawn, mewn ffordd cyfeillgar iawn. A gymaint o ser, fo'n onest, wedi dod o y sîn ystyrfodol, dim fi, achos o'n un o'r bles. Ond lot fawr o actorion wedi dechrau de ar rhywun yr ystyrfod. A mwyn ar rhywbeth dwi, cant y cant, yn trio esbonio, wedi gwir, wrth y bobl yn Llundain, sef dim syniad. Un cwestiwn i orffen, chi nawr wedi bod yn Llundain yn sbel, chi'n gweld bod, o'r gwneud gyna bod y ffaith bod chi'n Gymraeg, y ffaith bod chi'n Gymraeg, ychwanegu rhywbeth i chi, bod chi'n ferch o Gymru o'r bod y bron yn... Wel, y ffaith bod fi, sy'n gwybod, y ffaith bod fi'n Gymraeg, sy'n fi'n credu, dwi'n hollol siŵr o bwy ydw i, a wedyn mae'n mynd i neud swydd o flan 4 i 5 miliwn yn os, yn haws, os yw rhywun yn siŵr o bwy ydyn nhw. A dwi'n gwybod beth yw'n wreiddiau, dwi'n gwybod lle mae'n eilin, dwi'n gwybod bod fi'n hapus iawn yn ffrindiau fan hyn yn siarad Cymraeg. A wedyn, mae rhywun yn gallu mynd wedyn i Llundain a eistedd o wlad i gyd. A bod yn fi'n hun, a mae'n felly berson, dwi'n ddim yn mwynhau gwrando ar racen Gymraeg, dwi'n ddim yn licio bod fi'n dod o Gymru. Ond mae rai gweud, mae'r canran fwy o wylwyr ar fan hyn yn mynd i dod i arfer. A mae'n joio bod fi bach yn wahanol i bawb arall sydd ar y BBC. Dwi'n mynd i gweithio i ni. Dwi'n mynd i ofyn, chi'n arglwyddes ar beth ydych teitl chi ar ôl elw? O, sa'n gwybod y gwirfyr, sa'n gwybod. Ond oedd e'n anrhydedd mawr i gael dod nôl i'r ysgol i ddechrau.
scroll te, a bod ydy gymaint o ymdrech mewn i'r diwrnod. A mae hyn yn rhywbeth fi'n credu sy'n arbennig i Gymru. Ddim yn digwydd i Lloegr. A mae fe'n diwrnod delfrydol. Diolch yn fawr arall yn cariadol. Diolch. Dim props. Thank you very much. Diolch. We were in shock, were we, at some point? Just every now and then. Thanks for being here. It's okay.